tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiya. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdum nga. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! No kaya't mo, agawin tayo ti lugar mi, Pauline, my lambs. Kasano no masalaw ta ti ex mo? Amang ano ipungot nakit di Simeon? Ay nawaw, relax ka ka di. Sana mapasamak dahi ta, tadak mo takatwam. Promise? Win, syakti makamukan ka. Ang sakbay nga ipasyar ka iti lugar mi. Agrentata pa iti lugan, tapno da service ta. Wen atap do di da ibaga mamirmiraot ta. Puno dahi ta. Sana mabalin na tricycle ti paglugan ng tangagawid. Ala, agpulas ka, namapanta ijili. At ang tinakontak kong agpaparinta iti lugan. Mabit lang nga ro, tag-shower ak Simeon. Nukasta, agawid gaya man ni Simeon dito'y lugar tayo, bakla? Wen, isumati ko na ni Tata Rodel. Siguro, kailing mo tiks mo niya. Anya? Ay, sana niya? Anya kung maaga po? Nabayagan na nakamove on na kinkwanan niya? Ay na wow. Nakitang tadyay kung tayo sa? No sa anak nga agbidot, ni Simeon dayjay. Ay, iso ti driver, kinatakaduhan a babae o. Ay, iso siguro ti bagbagada at taga-syudad anang isukatan ni Simeon kang ka, friendship. Unay kan, friend, ipalagip mo pa ilang mat. Os, kunak ba no naka-move on ka? Apay akas lang masaksaktan ka? Nagloko kan, Simeon anak ka. Ne, apay tatang? Dahil tinagisukatam ken kuntisa. Ay nawaw, apay aya. Adayo mo't aseksi. Napupudaw, napinpintas ni Pauline, ngam di kontesa. Nagpuskol ti make up na, kinakara-artisi ka. Ay natatang, saan kailangan amin ana irwam? Di kayo madanagan, extended ti bakasyon mi ka ni Pauline, tapno maamuyo mo tinobyak. Anya? Ay, uwan ka, alwadan yung tilugan na nakaparada iti parangan taya. Sana mabalay na magasgasan tayo, tatang. Ay nawaw. Sa dino may pinangalam iti kasta kapintas alugan sinyo. Di yun salud-sudan mo sa dino, tatang. Ay, karwasan nyo man kiti, gawan ar-aramidin nyo. Mabit lang Simeon, isardeng mo ti lugan. Itiyan niya po, Pauline. Ti ex mo ti masabat na, saan ka di? Uwan, ni kontesa. Ay nawaw, kastamat gayam ti langana iti personal. Isardeng mo man iti batog na. Kunak man no kabutang mo ti ex ko. Di ka mabutang ay pungot na ka. Saanan Simeon? Isardeng mo man kit di ti lugan? Saanan, businahan talaga. Kasla naklat si ka. Saan pa yun ang makaisam idinay batog takin kwa na? Kaya nakita ka kinusilapan na ta. Madlaw nga umapal. Bayam nga umapal. Saan mo't la maibagay dahita akong tesa itikas kanya? Ay nawaw, wen ata siyak ti may bagay kan ka, Simeon. Nay, apay anak kami suot kasi mangpat kontesa anak ko. Masurunak iti dayta Simeon nanang. Ay nawaw, anya man ti kalukwan kay naramid ti ex mo ay anak ko. Nasalaw ko ida iti nobya na ditadalan. Kat busi-busi na andakit din. Anya? Di lagbayin mo day tatao. Nakalaslas to. Ay, isuda mo't gayam tay nangag kong agbusi-busi na. Wan, lugan da di kabarbarong agkaralabas iti paraangan tayo, nanang. Ay nawaw, no kasta.
Bak nang gayam tinobya ti ex mo, Kontesa, anak ko. Siguro, nanang. Nagpintas mo nga minjay lugan da. So malagayam, akas tala ang kalakaken kwa na tinangisukat keng ka. Ay nanang, nasaysaya at matlang tain break nak iday. Ngamen, talaga asaan ang maibagay day taasim yun itikas kanyak. Si putang man kit din lumabas da nanang. Ibagam adida unay agbusi-busi na tanay. Nasakitan tilapayag ko. Sa dino man yung tipapanan nyo simyon anak ko. Kasang sangpe yun lang. Ita, rumor kayo ba lang? Mapang kami lang kumatang, tatang. Asidig lang gayam tipapanan nyo. Apa masapul nga usaran nyo tilugan nyo nga. Ay, nawaw. Anya kay laki din na ya. Iso nga rin ti usar tilugan. Well, amangan lo panunutin dagiti kalugaran tayo. Nga ipalpalastog yun tayo talugan. Mabali magmag na kayo latan. Panunutan da, ano anya ti kahit da panunutan? Di ka di mabaek. Tatang, awan mo ti dakas na. No usaran mi ti service mi. Bayam nga umapal da apay parikot mi da ita. Ay, nawaw. Agawaan Simeon, anyat orasan. Nagagyaw. Ala, yung kami pa'y gumatang, tatang. Kumusta kan nga, bakla? Ay, uwan ka yan. Ni Pauline, tinobyak. Hello? Hi! Ay na! Ang gandanes pala ng nobya mo, Manong Simeon. Agyaman ang klao na itiday ta ngayon bagam. Siya pwede ko nang bakla. Nalaing agpili da ito yan, yan. Ay, uwan ka yan. Pasensya ka, ha? Noong paradak pa ilang ti service mi iti parangan nyo. Naglilipit tumot ngamin iti kalsada. Awan pagiparkingan iti igid. Ay na, wow! No apay kami ngayon tugod yung pala tilugan nyo, Kano nagasilig mo dahil tirsina? Ngamin, saan na mabalin na mabanog, kan mainitan tinobyak. Iso nga ura asidag ti papanan mi. Usaran mi ti service mi. Nagparamag talaga. Ha? Anyat kinunang bakla? Ay! Iti ko na. Anya ti umayo gatangan. Tani ada pa na. Nas ka namang rikupakuan. Hay, una yan titataw itapanawan. Na parang magdamala una yan. Shh! Ay tangiwat mo ka di Kontesa, anak. No kasano, makapauman ti uhor tilugan da. Agbusina da pa'y nga rod. Di damat makarik na. Ay nawaw. Kaya't dalaang manen amaamuan ti intero a barangay nga adda na pintas alugan da, nanang. Ay unay ka matin, Kontesa, anak ko. Amang ano adala ang mat nga pananda tinubya na Mabalin mo't ngamin ang magmagnata. Agpudno ka man kanya, Kontesa. Umapal ka kade, kada Pauline kan semyaon. Ay saan? Anya kumangay ti apalak kadakwada, nanang. Ti kinaparam magdadwa? Busina da busina. Di daman laagpain mo't. Makadisturbo da iti tao, nanang. Naimbag kumaan lumabas da laang. Saan mo't agbusina da pa'y? Friendship! Ano nga minantay ko ng mga istorya, Masurunak iti ex ko, friendship. Na parang maglaunay. Ay na, wow! Amo kun ano apay. Siguro, may sakamot kadagiti kanayon da abusinaan. Tunggal lumabas, when masalaw mo ida iti kalsada. Naalalam bakla. Ay na, talaga ang maibusan ti pasensya kadagiti tao. Ay! Uray siya kanya! Tunggal lumabas da dito iti Tersena. Ay na! Masapod magpapansin da. Ang narigat kami ti agsasao. Ang mga no panunutin da, apalan tayo itilugan da. Ay! Wala sa Simeon! Nagsakit mo tilapayag iti busina yo! Speaking. Anyat ko lang dito. Ti pa nagkunayo siguro kat nasaya at ti kastangar aramidan yon niya. Ha? Dayta ka di ti makagapon no apay ang nagawid kayo. Kaya't yu ti agpalasto. Anyat ko lang, Kontesa. Ipig sa'yo man, tani, tiyak ko ni Mangag. Ay na, inal daw lang nga nakasta! Nagsakit tilapayag may iti busina kung tilugan nyo! Kanya?
Iso na sakit tila payag yo. Ta umapal kay kada kami. Bayaman ida Simeon. Normal laang matkit di day ka? Aglalo pa'y kat no saan da pa'y anapadasan ti madan itilugan? Anya manay, tinangag ko ang nag-iskandalo kayo kano ititirsena ni bakla, si Miyaw, anak kaw. Ay nawaw. Nainayunan daman ng tindanon da kada kayo at chismis tatang. Ay, nagadon dagrik-reklamo iti kastangar aramidin nyo anak. Ang mga panunutan dagiti tattao, ang nagawid kayo lang, takayat sut agpalastaw. Nagawid kami, takayat miti agbakasyon tatang. Una, ngamasaanin ang naragsak dagiti kalugaran tayo, iti kastangar aramidin nyo, iti nubyam. Makadisturbo kayo ngaminan. Umapal dala kada kami iso akasta. Ay kano kayat nyo, sumurot kayo kada kami kanipulin. Ag-road trip tayo. Saan? Intong kwan, panunutan da. Akan kanunungak ti da kasi nga aramid yung tinubiyang. No nag-aawid kayo, tapno agbakasyon. Ay agbakasyon lang Saan nyo adisturban ti padayo a tao tapno awan tirire? Imawag takin ko ko itilugan a binulod ka Simeon. Anyang itimbaganakan ka? Kasapulan na kanong tibayan. Agraman tilugan. Due date ka no ita. Ay nawaw. Apay ngamin na silong batam. In-off mo kumalatan ti cellphone mo. Tapno nalakalaang ti agrason. Ibagata nga awan signal itinapananta. Matkit di Ang bayang, i-off ko ti cellphone ko. Tapno saan dak ama kontak. Una, jak pa ngamin na-enjoy ana usar tilugan kahit. Ket, sa di numanan nga iti papananta? Inton malam tumanan. Agi na natapay ba't Okay. Nag-text akin ko kay tilugan. Di mo replyan. Sana bali? Isublitan tumot lang. Saan tabot nga itaray tilugan na binulog ta? Anya ter aramidam nito'y bakla? Ay na, ada kaya't kong ipakita ka friendship. Ay nawaw. Asino nga tinagbantay iti tirsenam? Nang rikupak pa lang tanapateg ti kaya't kong ipakita ka. Anya day ta? Basaan dito na i-post iti may sa Facebook group si Malyak. Dito Ay nawaw. Rupa mo't dapulin kan Simeon. Kan aguray ka. Tilugan mo't ngay palpalastog da ti adday ti ladawan ana i-post. Basaan ti caption na For rent lang mo't gantilugan ngay palpalastog da? Anya? Yes! Iso nagpost akin ko itilugan. Tadida ka no ag-reply adwa. Kat ni, kasapulan dan tilugan. No kasta. Saan damat gayam ako kwa day jalugan? Kunakon kat. Talaga anaparamag dagita adwa. Anya nga ita? Anya nga, friend. I-message ko ka di tinagpost. Wan, i-message mo. Agruam dagita mang lukloko ti pada da a tao. Ay, nungay maamuanda adata tinagipulong. Ay katuray Apay, nasayaan ti kastangan aramidan da. Agriin kayo dito, Simeon, anak kaw. Ay nawaw. Nasapang pa ito tang. Adda ni Kapitan, itirwar, anak. Ay nawaw. Ayan araramido ni Kapitan dita. Kahit da kayo kano ang makasarita. May papan ka no itian niya tatang. Diyan ka mo Simeon, anak. Basta rumor kayo dito. Sige. Mabit nga rin tatang. Kasaritak pa yung umuna tinobyak. Agawaan nyo Tay-tay pa nga aguruuray ni Kapitan. Nakababain mo ikingkwana. Adda ni Kapitan itirwar pulin. Amangan mat no may papan itilugan ti umay na ibang Simeon. Ay, uwan nga ron. Kasano nga taan na amuan ti aking kuka itilugan. No sa dino ti ayanta. Ay nawa, nakababain ti kasto Abay, si kalaan ay ati mapabay no bilang laeng. Adayamat imbaga kasyaklaan. Anya ngayon ti aramidan ta. Diyak kayat ti may balod Simeon. Diyak kayat.
Nungay lumagto tayo iti tawa. Tumaraytan. Ay saan? Ang mga nukar-karo lang ang may babain ta. Nasaya at may nagpakita kayo atwa. At ka din masapul nyo, Kapitan. At na tinawat may reklamo. Liyo ka nung ngamin insubli tilugan na binulod niyo. Saan kayo pa agree-reply? Nakapsot nga minti signal dito Kapitan. Ang palawag kang tulangan ni Barangay Hall. Umayton, timakin ko ko iti na italugan itong maramdama. Kapitan, mapit lang. No apay ngamin, asan kayo ang nagtungpal iti nagsasaritaan nyo? Naimbag ko no replyan nyo di tao, tapno di na panunutan nga inta kayo tilugan. Kalugaran tayo, tinakakita iti ropa yo anay post iti Facebook. Naipos iti Facebook? Kunayo, Kapitan? Wan, in-post na ti ropa yo iti Facebook. Tamarigatan ta ka no amang sapul ka na kayo. Aglalo kat saan kayo amakunta. Alamot na natatang. Amang mabalin na kasarita yung ti Kapitan. Pasensya ka, Simeon anak ko. Ngam awanin ti Baramida. Numay papal iti dahi ta abana. Ay naku, ipalubos yung arod na mabalot kami. Doan niya ti desisyon nagiti masignan. Sangun niya anak. Sangun niyo ti bunga, ti kalukwan niyo. Di kayo mabayin ka dagiti kalugaran tayo, tatang. Awan ti rumba nga pagbayinak anak. Da kayo itinubiam tinagaramit iti kalukwan. Isuata kayo timang sulbar. Jak kanunungan ti kastangaramit yo kundi balastog kayo kanumay. Kitain nyo na itabong at ikalukwan nyo. Tatang. Sardigan nak si Kasim yun Agsaga na kayo kiti. Tamapan kayo iti Barangay Hall. Isubli yun na italugan. Kanbayadan nyo tirumbang ay bayadan nyo. Di yu urayan na kiti pulis nga umay dito balay. Di kay agaramid iti kalukwan tapnula ang adda maipalastugyo. Kanayon nyo kumaalaglagipan at idakas nga aramid kat dakas mat ti ibunga na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Programa, apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak, itibiyat. Mang dadray aw, kan liwliwa, kada kayo, pagganmi adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. No kaya't mo, agawin tayo ti lugar mi, Pauline, my loves. Kasano masalaw ta ti ex mo? Amang ipungot nakit di Simeon. Ay nawaw, relax ka lang ka di. Sana mapasamak dahi ta, tadak mo takatwam. Promise? Uy, siyak ti makamukan ka. Ang sakbay nga ipasyar ka iti lugar mi. Agrentata pa iti lugan, tapno da service ta. Wen atap do di da ibaga mamirmiraot ta. Puno dahi ta. Sana mabalin na tricycle ti pagluganan ta nga gawid. Ala, agpulas ka, namapantay Jili. At ang tinakontak kong agpaparinta iti lugan. Mabit lang nga ro, tag-shower ak Simeon. Nukasta, agawid gaya man ni Simeon dito'y lugar tayo, bakla? Wen, isumati ko na ni Tata Rodel. Siguro, kailing mo ti ex mo niya. Anya? Ay, sana niya? Anya kung maaga po?
Nabayagan ang nakamove on na kinkwanan niya. Ay na wow! Nakitang tayo dyan kung tayo sa? No sa anak nga agbidot, ni Simeon dayjay. Ay, iso ti driver. Kinatakaduhan ang babae, oh. Ay, iso siguro ti bagbagada at taga-syudad anang isukatan ni Simeon kang ka, friendship. Unay kan friend, ipalagip mo pa ilang mat. Os! Kunak ba no naka-move on ka? Apay akas lang masaksaktan ka? Nagloko kan, Simeon anak ka. Nih, apay tatang? Dayjay tinagisukatan ken kuntesa. Ay nawang, apay aya. Ada yung mat aseksi. Napupudang, napinpintas ni Pulin, ngam di kontesa. Nagpuskol ti make up na. Kinakara-artist ka. Ay natatang, saan kailangan min ana erwang? Di kayo madanagan, extended ti bakasyon mi ka ni Pulin. Tapno maamuyo mo tinobyak. Anja. Ay, uwan ka yan. Alwadan yung tilugan na nakaparada iti parangan taya. Sana mabalay na magasgasan tayo dyan, tatang. Ay nawaw. Sa dino may tinangalam iti kasta kapintas alugan sa inyo. Di yun saludsudan mo sa dino, tatang. Ay, karwasan nyo man kide. Gawan ar-aramidin nyo. Mabit lang, Simeon. Isardeng mo dilugan. Itiyan niya po, Pulin. Ti ex mo ti masabat na. Saan ka di? Uwan, ni kontesa. Ay nawaw. Kastamat gayam ti lang na iti personal. Isardeng mo man iti batog na. Kunak man no kabutang mo ti ex ko. Di ka mabutang ay pungot na ka. Saanan, Simeon? Isardeng mo man kit di tilugan? Sana yun, pusinahan talaga. Kasla na klatsi ka. Saan pa yun ang makaisam idinay batog takin kwa na? Kaya nakita ka kinusilapan na ta. Madlaw nga umapal. Bayam nga umapal. Saan mo't lang maibagay dahi ta akong tesa itikas kanya. Ay nawaw. Wen ata siyak ti may bagay kan ka, Simeon. Nay, apay anak kami suot kasi mangpat kontesa anak ko. Masurunak iti dayta Simeon nanang. Ay nawaw. Anya man ti kalukwan kay naramid ti ex mo ay anak ko. Nasalaw ko ida iti nobya na ditadalan. Kat busi-busi na andakit din. Anya? Di lagbayin mo dayta tao. Nakalaslas to. Ay, isuda mo't gayam tay nangag kong agbusi-busi na. Wen, lugan da di kabarbarong agkaralabas iti paraangan tayo nanang. Ay nawaw. No kasta. Bak nang gayam tinobya ti ex mo kontesa anak ko. Siguro nanang. Nagpintas mo nga minjay lugan da. Sumalagayam akas tala ang kalakaken kwa na tinangisukat keng ka. Ay nananang, nasaysaya at matlang tain break nak iday. Ngamen, talaga asaan ang maibagay day taasim yun itikas kanyak. Si putang man kit din lumabas da nanang. Ibagam adida unay agbusi-busi na tanay. Nasakitan tilapayag ko. Sa dino man yung tipapanan nyo, Simeon anak ka. Kasang sangpe yun lang. Ita, rumor kayo ba lang? Mapang kami lang kumatang, tatang. Asidig lang, gayam tipapanan nyo. Apa masapul nga usaran nyo tilugan nyo nga. Ay nawaw. Anya kay laki din na ya. Iso nga rod ti usar tilugan. Well, amangan lo panunutin dagiti kalugaran tayo. Nga ipalpalastog yun tayo talugan. Mabali magmag na kayo latan. Panunutan da, ano anya ti kahit da panunutan? Di ka di mabaek. Tatang, awan mo ti dakas na. No usaran mi ti service mi. Bayam nga umapal da Apay, parikot mi dahi ta? Ay, nawaw. Agawaan, Simeon. Anyat orasan. Nagagyaw. Ala, yung kami pa'y gumatang, tatang. Kumusta kan nga, bakla? Ay, uwan ka yan. Ni Pauline, tinobyak. Hello? Hi!
Ay na! Ang gandanes pala ng nobya mo, Manong Simeon. Agyaman ang klauna iti dayta ngayon bagam. Siya pwede ko nang bakla. Nalaing agpili da ito yan, ya? Awan ka. Pasensya ka, ha? Noong paradak pa ilang iti service mi iti parangan nyo. Naglilipit tumot ngamin iti kalsada. Awan pagiparkingan iti igid. Ay na, wow! No apay kami ngayon tugod yung pala tilugan nyo, Kano nagasilig mo dahil yung tirsina? Ngamin, saan na mabalin na mabanog kan mainitan tinobya. Iso nga ura asidag ti papanan mi. Usaran mi ti service mi. Nagparamag talaga. Ha? Anyat kinunang bakla? Ay! Iti ko na. Anya ti umayo gatangan. Tani ada pa na. Nas ka namang rikupa kuan. Hay, una yan ti tattao itapanawan. Na para magdamala una yan. Shh! Ay tangiwat mo ka di akunti sa anak. No kasano, makapauman ti uhor ti lugan da. Agbusina da pa'y nga rod. Di damat makarik na. Ay nawaw. Kaya't dalaang manen amaamuan ti intero a barangay nga adda na pintas alugan da, nanang. Ay unay ka matin kunti sa anak ko. Ang mga no adalaang mat na pananda ay tinubya na Mabalin mo't ngamin ang magmagnata. Agpudno ka man kanya, Kontesa. Umapal ka kade, kada paulin kan semyaon. Ay saan? Anya kumangay ti apalak kadakwada, nanang. Ti kinaparam magdadwa? Busina da busina. Di daman laagpain mo't. Makadisturbo da iti tao, nanang. Naimbag kumaan lumabas da lang. Saan mo't agbusina da pa'y? Friendship! Ano nga minantay ko ng istorya, Masurunak iti ex ko, friendship. Na para maglaunay. Ay na, wow! Amo kun ano apay. Siguro, may sakamot kadagiti kanayon da abusinaan. Tunggal lumabas, when masalaw mo ida iti kalsada. Naalalam bakla. Ay na, talaga ang maibusan ti pasensya kadagiti tao. Ay! Uray siya kanya! Tunggal lumabas da dito iti Tersena. Ay na! Masapod magpapansin da. Ang narigat kami ti agsasao. Ang mga panunutin da, mapapalan tayo itilugan da. Ay! Unay sa Simeon! Nagsakit mo ti lapayag iti busina yo! Speaking. Anyat ko lang dito. Ti pa nagkunayo siguro kat nasaya at ti kastangar aramidan yon niya. Ha? Dayta ka di ti makagapon no apay ang nagawid kayo. Kaya't yu ti agpalasto. Anyat ko lang, Kontesa. Ipig sa'yo man, tani, tiyak ko ni Manggag. Ay na, inal daw lang nga nakasta! Nagsakit ti lapayag may ti busina kun uur ti lugan nyo! Kanya? Iso na sakit tila payag yo. Ta umapal kay kada kami. Bay amon ida Simeon. Normal laang matkit di day ka? Aglalo pa'y kat no saan da pa'y anapadasan ti madan iti lugan? Anya manay talanggag ko ang nag-iskandalo kayo kano iti Tersena ni bakla, Simeon, anak kaw. Ay nawaw. Nainayunan daman ng tindanon da kada kayo at chismis tatang. Ay, nagadon dagrik-reklamo iti kastangar aramidin nyo anak. Ang mga panunutan dagiti tattao, ang nagawid kayo lang, takayat siyot agpalastaw. Nagawid kami, takayat miti agbakasyon tatang. Una, ngamasaanin ang naragsak dagiti kalugaran tayo, iti kastangar aramidin nyo, iti nubyam. Makadisturbo kayo ngaminan. Umapal dala kada kami iso akasta. Ay kano kayat nyo, sumurot kayo kada kami kanipulin. Ag-road trip tayo. Saan? Intong kwan, panunutin da. Akan kanunungak ti da kasi nga aramid yung tinubiyang. No nag-aawid kayo, tapno agbakasyon. Ay agbakasyon lang Saan nyo adisturban ti padayo a tao tapno awan ti rilay? Imawag takin ko ko itilugan a binulod ka, Simeon. Anyang itimbaganakan ka? Kasapulan na kanong tibayan. Agraman tilugan. Due date ka no ita. Ay nawaw. Apay ngamin na silong batam.
In-off mo kumalatan ti cellphone mo. Tapno nalakalang ti agrason. Ibagata nga awan signal iti napananta. Wan matkit di Ang bayang, i-off ko ti cellphone ko tapno sa andak ama kontak. Wala. Diyak pa nga min na-enjoy ana usar ti lugan kahit. Ket, sa di numanan nga iti papananta? Inton malang tumanan. Agi na natapay mo ta. Okay. Nag-text akin ko iti lugan. Di mo replyan. Sana bali? Isublitan tumot lang. Saan tabot nga itaray ti lugan na binulog ta? Anya ter aramidam nito'y bakla? Ay na, ada kaya't kung ipakita ka friendship. Ay nawaw. Asino nga tinagbantay iti tirsenam? Nang rikupak pa lang tanapateg ti kaya't kung ipakita ka. Anya day ta? Basaan dito na i-post iti may sa Facebook group asi malyak. Dito Ay nawaw. Rupa mo't dapulin kan Simeon. Kan aguray ka. Tilugan mo't ngay palpalastog da ti adday ti ladawan ana i-post. Basaan ti caption na For rent lang mo't gantilugan ngay palpalastog da? Anya? Yes! Iso nagpost akin ko itilugan. Tadida ka no ag-reply adwa. Kat ni, kasapulan dan tilugan. No kasta. Saan damot gayam ako kwa day jalugan? Kunakon kat. Talaga anaparamag dagita adwa. Anya nga ita? Anya nga, friend. I-message ko ka di tinagpost. Wan, i-message mo. Agruam dagita mang lukloko ti pada da a tao. Ay, nungay maamuanda ada ta tinagipulong. Ay katuray Apay, nasayaan ti kastangan aramidan da. Agriin kayon dita, Simeon, anak ka. Ay nawaw. Nasa pa ito tang? Adda ni Kapitan, itiruar, anak. Ay nawaw. Ayat araramidin ni Kapitan dita. Kahit da kayo kano ang makasarita. May papan kano iti anya tatang. Diya ka mo Simeon, anak. Basta rumor kayon dita. Sige. Mabit nga tatang. Kasaritak pa yung umuna tinobyak. Agawaan nyo Tay-tay pa nga aguruuray ni Kapitan. Nakababain mo ikingkwana. Adda ni Kapitan itiruar pulin. Amangan mat mo may papan itilungan ti umay na ibang Simeon. Uwan nga rod. Kasano nga taan na amuan ti aking kuka itilugan. No sa dino ti ayanta. Ay nawa, nakababain ti kastoy. Abay. Si kalaan ay ati mapabainan no bilang laeng. Ada ayamat imbaga kasyaklaan. Anya ngayon ti aramidan ta. Diyak kayat ti may balod Simeon. Diyak kayat. Nung ay lumagto tayo ti tawa. Tumaraytan. Ay saan? Ang mga nukar-karo lang ang may babain ta. Nasaya at may nagpakita kayo atwa. Adda ka din masapul nyo, Kapitan. At ang tinawat may reklamo. Liyo ka nung ngamin insubli tilugan na binulod niyo. Saan kayo pa kano agree-reply? Nakapsot namin ti signal dito Kapitan. Ang palawag kang tulangan niya barangay hall. Umayton ti makinkukwa iti dahi talugan itong maramdama. Kapitan, mabit lang. No apay ngamin, asan kayo ang nagtungpal iti nagsasaritaan niyo? Naimbag ko no replyan niyo di tao. Tapno di na panunutan nga inta kayo tiluga. Kalugaran tayo, tinakakita itiro pa yo naipos iti Facebook. Naipos iti Facebook? Kunayo, Kapitan? Wan, inpost na tiro pa yo iti Facebook. Tamarigatan ta ka no amang sapul ka na kayo. Aglalo kat saan kayo amakunta. Alamot na natatang. Amang mabalin na kasarita yung ti Kapitan. Pasensyakan Simeon, anak ka. Ngam awanin ti baramida. Numay papal iti dahi ta abana. Ay nawaw. Ipalubos yung arod na mabalot kami. Nuan niya ti desisyon nagiti masignan. Sanguin niya, anak. Sanguin niyo ti bunga, ti galukwan niyo. Di kayo mabayin ka dagiti kalugaran tayo, tatang. Awan ti rumba nga pagbayinak, anak.
Da kayo itinubiyam tinagaramid iti kalukwan. Iso ata kayo timang sulbar. Jak kanunungan ti kas tangaramid wa. Kundi balastog kayo kanumay. Kitain nyo na itabong at ikalukwan nyo. Tatang. Sardigan naksikasim yun ha. Agsaga na kayo kiti. Tamupan kayo iti barangay hall. Isubli yun na italugan. Kan bayadan nyo tirumbang ay bayadan nyo. Di yu urayan na kiti pulis nga umay dito balay. Di kay agaramid iti kalukwan tapnula ang adda maipalastugyo. Kanayon nyo kumaalaglagipan at idakas nga aramid kat dakas mat ti ibunga na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Programa, apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. No kaya't mo, agawin tayo ti lugar mi, Pauline, my loves. Kasano no masalaw ta ti ex mo? Amang ano ipungot nakit di Simeon? Ay nawaw, relax ka lang ka di. Sana mapasamak dahi ta, tadak mo takadwam. Promise? Uy, siyak ti makamukan ka. Ang sakbay nga ipasyar ka iti lugar mi. Agrentata pa iti lugan, tapno da service ta. Wen atap do di da ibaga mamirmiraot ta. Pudno dahi ta. Sana mabalin na tricycle ti pagluganan ta nga gawid. Ala, agpulas ka, namapantay Jili. At ang tinakontak kong agpaparinta iti lugan. Mabit lang nga ro, tag-shower ak Simeon. Nukasta, agawid gaya man ni Simeon dito'y lugar tayo, bakla? Wen, isumati ko na ni Tata Rodel. Siguro, kailing mo tiks mo niya. Anya? Ay, sana niya? Anya kung maaga po? Nabayagan ang nakamove on na kinkwanan niya? Ay na wow. Nakitang tadyay kung tayo sa? No sa anak ngagbidot, ni Simeon dayjay. Ay, iso ti driver, kinatakaduhan a babae o. Ay, iso siguro ti bagbagada at taga-syudad anang isukatan ni Simeon kang ka, friendship. Unay kan, friend, ipalagip mo pa'y lang mat. Os, kunak ba no naka-move on ka? Apay akas lang masaksaktan ka? Nagloko kan, Simeon anak ka. Ne, apay tatang? Dahil tinagisukatan ken kuntisa. Ay nawaw, apay aya. Adayo mo't aseksi. Napupudaw, napinpintas ni Pauline, ngam di kontesa. Nagpuskol ti make up na, kinakara-artist ka. Ay natatang, saan kailangan amin erwang? Di kayo madanagan, extended ti bakasyon mi ka ni Pauline, tapno maamuyo mo tinobyak. Anya? Ay, uwan kaya, aluwadan yung tilugan na nakaparada iti paraangan taya. Sana mabalay na magasgasan tayo, tatang. Ay nawaw. Sa dino may tinangalam iti kasta kapintas alugan sinyo. Di yun salud-sudan mo sa dino, tatang. Ay, karwasan nyo man kide, gawan ar-aramidan nyo. Mabit lang Simeon, isardin mo di lugan. Itiyan niya ka po, Pauline. Ti ex mo ti masabat na, saan ka di? Uwan, ni kontesa. Ay nawaw,
Kas namat gayam ti lang na iti personal. Isardeng mo man iti batog na. Kunak man no kabutang mo ti ex ko. Di ka mabutang ay pungot na ka? Saanan, Simeon? Isardeng mo man kit di tilugan? Saanan, businahan talaga. Kasla naklatsi ka. Saan pa yun ang makaisam idinay batog takin kwa na? Kaya nakita ka kinusilapan na ta. Madlaw nga umapal. Bayam nga umapal. Saan mo't la maibagay dahi ta akong tesa itikas kanya? Ay nawaw, wen ata siyak ti may bagay kan ka, Simeon. Nay, apay anak kami suot ka si mangpat kunte sa anak ko. Masurunak iti dayta Simeon nanang. Ay nawaw, anya man ti kalukwan gay naramid ti ex mo ay anak ko. Nasalaw ko ida iti nobya na ditadalan. Kat busi-busi na andakit din. Anya? Di lagbayin mo day tatao. Nakalaslas to. Ay, isuda mo't gayam tay nangag kong agbusi-busi na. Wen, lugan da di kabarbarong agkaralabas iti paraangan tayo, nanang. Ay nawaw, no kasta, bak nang gayam tinobya ti ex mo kunte sa anak ko. Siguro, nanang. Nagpintas mo nga minjay lugan da. Sumalagayam, akas tala ang kalakakin kwa na tinangisukat keng ka. Ay nananang, nasaysaya at matlang tain break nak iday. Ngamen, talaga asaan ang maibagay day taasim yun itikas kanyak. Si putang man kit din lumabas da nanang. Ibagam adida unay agbusi-busi na tanay. Nasakitan tilapayag ko. Sa di naman yung tipapanan nyo, Simeon, anak ko. Kasang sangpe yun lang. Ita, rumor kayo ba lang? Mapang kami lang kumatang, tatang. Asidig lang, gayam tipapanan nyo. Apa masapul nga usaran nyo tilugan nyo nga. Ay nawaw. Anya kay laki din na ya. Iso nga rod ti usar tilugan. Well, amangan lo panunutin dagiti kalugaran tayo. Nga ipalpalastog yun tayo talugan. Mabali magmag na kayo latan. Panunutan da, ano anya ti kahit da panunutan? Di ka di mabaek. Tatang, awan mo ti dakes na. No usaran mi ti service mi. Bayam nga umapal da apay parikot mi da ita. Ay, nawaw. Agawaan, Simeon, anyat orasan. Nagagyaw. Ala, yung kami pa'y gumatang, tatang. Kumusta kan nga, bakla? Ay, uwan ka yan. Ni Pauline, tinobyak. Hello? Hi! Ay na! Ang ganda nes pala ng nobya mo, Manong Simeon. Agyaman na klao na iti dayta ngayon bagam. Siya pwede ko nang bakla. Nalaing agpili da ito yan, ya? Ay, uwan ka yan. Pasensya ka, ha? Noong paradak pa ilang ti service mi iti parangan nyo. Naglilipit tumot ngamin iti kalsada. Awan pagiparkingan iti igid. Ay na, wow! No apay kami ngayon tugot yung pala tilugan nyo, Kano nagasilig mo dahil yung tirsina? Ngamin, saan na mabalin na mabanog, kan mainitan tinobyak. Iso nga ura asidag ti papanan mi. Usaran mi ti service mi. Nagparamag talaga. Ha? Anyat kinunang bakla? Ay! Iti ko na. Anya ti umayo gatangan. Tani ada papa na. Nas ka namang rikupakuan. Hay, una yan ti tattao itapanawan. Naparamag da malauna yan. Shh! Ay tangiwat mo ka di akunti sa anak. No kasano, makapauman ti uhor ti lugan da. Agbusi na da pa'y nga rod. Di damat makarik na. Ay nawaw. Kaya't dalaang manen amaamuan ti intero a barangay nga adda napintas alugan da, nanang. Ay unay ka mateng kunti sa anak ko. Ang mga no adalaang mat na pananda ay tinubya na Mabalin mo't ngamin ang magmagnada. Agpudno ka man kanya, kuntesa. Umapal ka kade, kada Pauline kan Simeon. Ay saan? Anya kumangay ti apalak kadakwada, nanang. Ti kinaparam magdadwa? Busina da busina. Di naman laagpain mo't.
Makadisturbo da iti tao nanang. Naimbag kumaano lumabas da lang. Saan mo tagbusina da pa'y. Ay, friendship! Ano nga minantay ko ng mga istorya, Masurunak iti ex ko friendship. Na para maglaunay. Ay, nawaw. Amo kun ano apay. Siguro, may sakamot kadagiti kanayon da abusinaan. Tunggal lumabas, wenno masalaw mo ida iti kalsada. Naalalam bakla. Ay na, talaga ang maibusan ti pasensya kadagiti at tao. Ay, uray siya kanya. Tunggal lumabas da dito iti Tersena. Ay na, masapul magpapansin da. Angam, narigat kami ti agsasao. Ang mga no panunutin da, apalan tayo itilugan da. Unay sa Simeon! Nagsakit mo tilapayag iti busina yo! Speaking. Anyat ko na, dito! Ti pa nagkunayo siguro kat nasaya at ti kastangar aramidan yon niya. Ha? Dahita ka di ti makagapon no apay ang nagawid kayo. Kaya't yu ti agpalasto. Anyat ko na, Kondesa. Ipig sa'yo man, tani, tiyak ko ni Manggag. Ay na, inal daw lang nga nakasta! Nagsakit tilapayag may iti busina kun urtilugan yo! Anya? Iso na sakit tilapayag yo. Ta umapal kay kada kami. Bayaman ida Simeon. Normal laang matkit diray ka? Aglalo pa'y kat no saan da pa'y anapadasan ti madan iti lugan? Anya manay, tinangag ko ang nag-iskandalo kayo kano iti Tersena ni bakla, si Miyaw, anak kaw. Ay nawaw. Nainayunan daman ng tindanon da kada kayo at chismis, tatang. Ay, nagadon dagrik-reklamo iti kastangar aramidin nyo, anak. Ang mga panunutan dagiti tattao, ang nagawid kayo lang, takayat siyot agpalastaw. Nagawid kami, takayat miti agbakasyon, tatang. Una, ngamasaanin ang naragsak dagiti kalugaran tayo, iti kastangar aramidin nyo, iti nubyam. Makadisturbo kayo ngaminan. Umapal dala kada kami, iso akasta. Ay kano kayat nyo, sumurot kayo kada kami kanipulin. Ag-road trip tayo. Saan? Intong kwan, panunutin da. Akan kanunungak ti da kasi nga aramid yung tinubiyang. No nag-aawid kayo, tapno agbakasyon. Ay agbakasyon lang Saan nyo adisturban ti padayo a tao, tapno awan ti rilay. Imawag takin ko ko itilugan a binulod ta Simeon. Anyang itimbaga natin ka? Kasapulan na kanong tibayan. Agraman tilugan. Due date ka no ita. Ay nawaw. Apay ngamin na silong batam. In-off mo kumalatan ti cellphone mo. Tapno nalakalaang ti agrason. Ibagata nga awan signal itinapananta. Matkit di Ang bayang, i-off ko ti cellphone ko. Tapno saan dak ama kontak. Una, jak pa ngamin na-enjoy ana usar ti lugan kahit. Ket, sa di numanan nga iti papananta? Inton malam tumanan. Agi na natapay ba ta? Okay. Nag-text akin ko iti lugan. Di mo replyan. Sana bali? Isublitan tumot lang. Saan tabat nga itaray ti lugan na binulog ta? Anya ter aramidam ditoy bakla? Ay na, ada kayat kong ipakita ka friendship. Ay nawaw. Asino nga tinagbantay iti Tersenam? Nang rikupak pa lang tanapateg ti kayat kong ipakita ka. Anya dayta? Basaan dito na i-post iti may sa Facebook group asi Malyak. Dito Ay nawaw. Rupa mo't dapulin kan Simeon. Kan aguray ka. Tilugan mo't ngay palpalastog da ti adda iti ladawan ana i-post. Basaan ti caption na For rent lang mo't gantilugan ngay palpalastog da? Anya? Yes! Iso nagpost akin ko itilugan. Tadida ka no ag-reply adwa. Kat ni, kasapulan dan tilugan. No kasta. Saan damat gayam ako kuha day jalugan. Kunakon kat. Talaga anaparamag dagita adwa. Anya nga ita? Anya nga friend. I-message ko ka di tinagpost. Wan, i-message mo.
Agruam dagita mang lukluko ti pada da a tao. Ay, nungay maamuanda, adata tinagipulong. Ay katuray Apay, nasayaan ti kastangan aramidan da. Agriin kayo dito, Simeon, anak ko. Ay nawaw, nasa pa ito tang? Adda ni Kapitan, itiruar, anak. Ay nawaw. Ayan araramidin ni Kapitan dita. Kahit da kayo kano ang makasarita. May papan kano itian niya, tatang. Diya ka mo, Simeon, anak. Basta rumor kayo dito. Sige, mabait nga rin, tatang. Kasaritak pa yung umuna, tinobyak. Agawaan nyo Tay-tay pa nga aguruuray ni Kapitan. Nakababain mo iking kuwana. Adda ni Kapitan itiruar, Pulin. Amangan mat mo may papan itilungan, ti umay na ibang Simeon. Uwan nga ron. Kasano nga taan na amuan ti aking kuka itilungan, no sa dino ti ayanta. Ay nawa, nakababain ti kastoy. Abay, si kalaan ay ti mapabainan no bilang laeng. Ada ayamat imbaga kasyaklaan. Anya ngayon ti aramidan ta. Diyak kayat ti may balod Simeon. Diyak kayat. Nung ay lumagto tayo ti tawa, tumaraytan. Ay saan? Amangan no karkaro lang ang may babain ta. Nasaya at may nagpakita kayo atwa. Adda ka din masapul nyo, Kapitan. Adda tinawat may reklamo. Liyo ka nung ngamin insubli tilugan na binulod niyo. Saan kayo pa kano agree-reply? Nakapsot namin ti signal dito Kapitan. Ang palawag kang tulangan niya barangay hall. Umayton ti makinkukwa iti dahi talugan itong maramdama. Kapitan, mabait lang. No apay ngamin, asan kayo ang nagtungpal iti nagsasaritaan niyo? Naimbag ko no replyan niyo di tao. Tapno di na panunutan nga inta kayo tilugan. Kalugaran tayo, tinakakita iti ropa yo anay post iti Facebook. Naipos iti Facebook, kunayo, Kapitan. Wan, in-post da ti ropa yo iti Facebook. Tamarigatan da ka no amang sapul ka na kayo. Aglalo kat saan kayo amakunta. Alamot na natatang, amang ano mabalin na kasarita yung ti Kapitan. Pasensya ka, Simeon, anak ko. Ngam awanin ti baramida. Numay papal iti dahi ta abana. Ay nawaw, ipalubos yung arod na mabalod kami. Nuan niya ti desisyon nagiti masignan. Sangun niya, anak. Sangun niyo ti bunga, ti galukwan niyo. Di kayo mabayin ka dagiti kalugaran tayo, tatang. Awan ti rumba nga pagbayinak, anak. Da kayo itinubiam tinagaramit iti kalukwan. Isuata kayo timang sulbar. Jak kanunungan ti kastangaramit yo kundi balastog kayo kanumay. Kitain nyo na itabong at kalukwan niyo. Tatang. Sardigan nak si Kasim yun Agsaga na kayo kiti. Tamapan kayo iti barangay hall. Isubli yun na italugan. Kanbayadan nyo tirumbang ay bayadan nyo. Di yu urayan na kiti pulis nga umay dito balay. Di kay agaramid iti kalukwan tapnula ang adda maipalastugyo. Kanayon nyo kumaalaglagipen at idakas nga aramid kat dakas mat ti ibunga na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.